Patay na aso. Ayun guys, oh. Alam nyo kung anong patay na ito guys. Patay na pusa, patay na aso. Ayun, oh. Pinaanod lang sa ilog. Ayun, oh. Pagkagalan yung video bago baka may kaya. Ayun, oh. Grabe. Patay lang yung aso. Oh. Ang laki. Kaya namatay lang, oh. Aso. Laking aso. Ayun, oh. Oh, yung aso na to. Oh. Galing dun sa taas, oh. Galing dun, oh. Oh, galing dun. Inaanod lang, ba ganun. Sana ba? Ay, dun, oh. Ay, bata guys, oh. Pinakuha yung ano, yung aso. Pusa raw, pusa. Oh. Aso daw, yung sa dalawang to, kung aso ba tayo pusa. Kina-confirm. Ayun, oh, bahay na palayo. Oh, hinampas pa. Grabe.